17 19 kha nihin ah thar tein thazaang la ṭi dingin kan sawm duhmi hna si. Bible kan i ken cio lai i kan dihlak te kan hmuh sun rel ṭi hna u sih. Nan hruaitu pawl hna kha an bia ngai hna u law an hnu zul hna u. An rianṭuan ning cang kha Pathian hmaiah chim an duh te lai caah i din loin nannih kha an in zohkhenh hna. An nawl nan ngaih hna ahcun an rian kha lunglawm tein an ṭuan lai. An ngaih hna lo ahcun ngaihchia in an um lai i cucu nan caah a ṭhahnem lai lo. Thla kan campiak lengmang ko u. A hmaanmi thil kha tuah kan duhmi a si zungzal caah kan chiaṭha thleidannak kha a thiang ko. Cun Pathian nih nan sinah ṭuan chinchin ah a ka ratter nakhnga thla rak ka campiak u tiah kaan nawl fawn hna. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. Mah Bible caang te hi Bible thiam pawl nih cun the sheep and their shepherds an ti. Tuu le a khaltu caah ṭialmi a si tiah cheukhat nih an timi a si. Hihi Hebru cakuat ṭialtu pa nih kan chim lengmang bantukin cakuat a ṭialmi hna hei kuatmi hna cu zumtu thar a simi Judah biaknak in Khrihfa phung ah aa thlengmi zumtu thar sinah khan ca a hei kuatmi hna a si. Mah khakha Hebru kan rel fate kan thinlung chungah vun i chiah awkah khan a ṭhami a si. Mah ah khan kan vun fiang lengmang lai. Kha hika hin atu cu a thar in nan hruaitu pawl hna nifate zan fate thaba in khi i din lo tein Pathian bia aan chimtu hna nan hruaitu hna kha an nawl nan ngaih hna lai ti kha atu ah hei chim hna. Zei ruang ah dah cucu a chimh hna ti si ahcun a pakhatnak ah zumtu thar an si caah hremnak phunphun a um, lungretheihnak, vansannak, thlanglamhnak, nihsawhnak, harnak phun tampi an um caah an zumhnak in hnulei an kir sual lai i Bawipa khan kaltak sual lai i an zumhnak kha a der chin sual lai tiah a phan hna caah nan an zohkhenhtu hna hruaitu hna nih an in cawnpiakmi hna Pathian bia an in chimhmi hna kha ṭha tein i lak u law an in chimhmi hna kha zulh i zuam u ti kha a chimh hna. A pahnihnak ah mah lio chan ah hin an kiang an kap ah cawnpiaktu tampi a um. A phunphun cawnpiaknak hmaan lomi tampi a um caah zeidang cawnpiaknak kha cu a hmaan lomi a si caah nanmah aan hruaitu thluahmah hna tu aan hruaimi hna Pathian bia aan chim zungzalmi hna pawl an nawl kha nan ngaih lai. Midang cawnpiaknak kha cu nan zul lai lo, nan ngai lai lo ti hi a hei chimh duhmi hna a si. A pakhatnak ah nan hruaitu pawl kha an bia ngai hna u law an nawl zul hna u ti. Cucu nihin i kan chan ti ko usih, America le bang ahcun a bing talet si cang. Atu ah hin hruaitu nawl ngai, hruaitu nawl zul ti hi America na cun vei a si kho tuk ti lomi a lo cang cu. Zeicah kan ti si ahcun kanmah hi kan thiam ve ko, kan cawng ve ko, kan hngal ve ko. A zeidah an si cio ti lungput hi America ah hin a tam bik cu. Cucu zeicah kan ti si ahcun this is America ti si ko. Nawl i zulh timi bia i ngaih timi hi a har ngaingai. Sihmanhsehlaw Pathian bia nih ṭha tein a kan cawnpiakmi cu chan tiluan bia si loin Pathian bia nih a kan cawnpiakmi cu an hruaitu hna an nawl kha nan ngalh hna lai ti si. A ruang a um ve. Kha ka vun chim lai. Pakhatnak ah hin hi Hebru cakuat ṭialtu lawng nih hin hruaitu nawl ngaih ding a kan chim lo i Paul zong nih hin Thessalonian ca a kuat hna tikah hin a chimmi cu kuat khat Thessalonian a ngan panga a hme 15 13, sorry, a hme 12 in 13 chungah khan u le nau hna, Pathian nih nanmah hruaitu ding le cawnpiaktu dingah a thimmi nan lak i rian a ṭuanmi hna kha upat hna u ti. An rian an ṭuan ruangah khan hmaizahnak a sang bik le dawtnak a ngan bik kha pe hna u. Cucu Pathian bia nih a kan fialmi a si. A tangah Timote sin zong a ca hei kuat ṭhiamṭhiam rihmi cu kuat khat Timote ngan panga men 17. Khrihfabu ṭha tein a hruaitu Khrihfa upa hna cu atu i hruaitu kan ti tikah pastor lawng si lo fawh hruaitu dihlak timi si kha ka vun rel rih lai. An hmuh awk a simi kha a let hnih in hmuh awkah an i tlak. An hmuh awk a simi a let hnih ti cu thangṭhatnak, upatnak, conglawmhnak, dawtnak an cungin an ngeihmi kha a let hnih in hmuh awk an i tlak ti a tang a vun peh rihmi kha zoh hmanh u law. Cu hna lak zongah cun a ti. Phungchim le cawnpiak i a ṭangmi kha hmuh awkah an i tlak khun a ti. A ruang a um cu hruaitu tampi kan um. Khrihfabu chung Pathian nih hruaitu a kan chiah i cu chungah cun a vun chapmi cu phungchim le cawnpiak i a ṭangmi kha hmuh awkah an i tlak khun ee ti. Zeicahtiah zeiruang ah cucu cawnpiaktu le phungchimtu cu hmuh awkah an i tlak khun ti si ahcun Khrihfabu hi Jesuh Khrih nih a thisen in a tlawh a cawkmi thlarau lei thil a si. Fellowship a si lo. Thlarau lei thil kan Bible chungah hin a thiang tiah timi pathum a um. Pakhat cu tipil in a si, pahnihnak cu Bawipa zanriah hman a si, pathumnak cu Khrihfabu a si. Cucaah cun hruaitu hna cu cu Khrihfabu chungah a ummi hna, zumtu mi hna i an thlarau cawnpiaktu, hruaitu, Pathian bia chim dingah thimmi kan si. Cucu kan rian a pakhatnak a si. Minung nih kan herhmi a tam liangluang. A tam liangluang, bawmh ding zong a tam liangluang. Sihmanhsehlaw thlarau lei siloin vawlei lei kan herhmi vialte bawmhchanhnak hi fellowship i a hmuitinh si ve. Asinain Khrihfabu i a hmuitinh cu zei dah si? Thlarau lei in an herhmi cawmken tahchunhnak kan chim si ahcun Pathian a zum rih lomi hna sinah thlarau lei ah khamhnak a hmu rih lomi hna sinah thawngṭha bia chim asilole Pathian khamhnak a co cangmi kha nifa tein Khrih mui an lawh chin thluahmah nak ding caah Pathian bia in thazaang pek i cawmken cucu Khrihfabu hruaitu hna i a rian a pakhatnak a si. Cucu kan i fian lo chung paoh cu kan hmuitinh kha a hmaan lo tinak a si. Cucaah cun kan hmuitinh cu Khrihfabu a hmuitinh cu thlarau lei kan ṭhannak ding a si caah hika hin a vun chimmi cu phungchim le cawnpiaktu kha a let hnih an hmuh awk a si tiah a vun chim ṭhanmi kha a si. Amah belte, amah belte zeidah um ve ti si ahcun Hruaitu hna nih hin cu thangṭhatnak le upatnak le hmaizahnak le dawtnak kan hmu lai timi ruahchannak in ṭuan lo ding. Hruaitu ka si ahcun mi nih an ka upat deuh lai i an ka thangṭhat lai i an ka lawmh lai i ti phun i hmuh dingmi ruahchannak in hruaitu rian hi ṭuan ding a si lo ti kha Baibal nih ṭha tein a vun kan cah ṭhan. Kha ka in Bible ka vun rel hmanh lai. Kuatkhat Peter a ngan panga hme pakhat in pathum. Khrihfa upa hna kei zong Khrihfa upa ka si ve bantukin kaan nawl hna. Khrih nih temhnak a inmi tehte pakhat ka si ve i a lang laimi sunparnak zong ah kaa tel ve lai. Pathian nih aan pekmi hna turun a khaltu kha si u law Pathian nih zohkhenh hna seh ti aan duh hna bantukin kha lungtho lo le lungtho lo si loin lungtho tein zohkhenh hna u a ti. Ṭuan man hmuh ding men ah si loin ṭuan nan duh taktak ruangah nan rian kha ṭuan u ti. Pathian rian ṭuan tikah hruaitu kan si tikah mi i hmaizah le upat pek le dawt le thangṭhat le conglawmh hmuhnak dingin si hlah seh. Bible na timi cu lungtho tein lunglawm tein Khrihfabu a hruaitu rian nan ṭuan awk a si ti hi a kan cahmi a si. A biapi bik mu cu ta hin willingly lungtho tein duhnak lungthin tein ṭuan ding kha Bible nih a kan chimh a kan cawnpiakmi a si. Zei ruang ah dah cucu a her ti si ahcun Pathian rianṭuan cu lunglawmhnak in a chuakmi a si. Leader kan ṭuan tikah hruaitu kan ṭuan tikah hin Bible sianginn kai ruangah hin hruaitu pastor ṭuan a si lo. Hihi kan rak palh taktakmi a si Lai lei ah. Lai lei kan concept kan ruah ning ahcun Bible sianginn kai phot ahcun a zei a si zong a chuah ahcun khoika dah ṭuan lai ti ceihpiak i ṭuanter bak a si. Asinain Pathian bia ning in cun zei a si? Amah a lungtho tein lunglawm tein ṭuan duhnak lungthin tein a ṭuan awk a si a ti. Zeicah kan ti cun tuhin zoh law Bible sianginn a kaimi tampi an um na tein Bible sianginn a kaimi dihlak hi Pathian rian an ṭuan hlei lo hi. Si lo mei u? Pathian rian ṭuan a si hlei lo. Cucaah cun a fiangmi cu Bible sianginn kai ruangah Pathian rian ṭuan a si lo. A pahnihnak ah fim ruangah catang sangpi si ruah kai ruangah Pathian rian ṭuan zong a si hlei lo. Zeicahtiah kha bantuk a fimmi hna ṭhaṭha sipuai ah tampi a kalmi an um i biakinn a phan bak lo i a Pathian kong hrimhrim a thei lomi tampi an um ṭhiamṭhiam. Cucaah fimnak ruangah hin Pathian rianṭuan a si lo i fim ruangah hin hruaitu si zong a si hlei lo. Cu bantukin vawlei cungah hin a ruang tampi a um i a ruang ruangah si loin a ruang pakhat a simi cu zeidah a si ti si ahcun nangmah le keimah sualnak ruangah zungzal hremhmun ah a va kal dingmi pa kha Jesuh Khrih nih a thisen in a kan tlanh i a kan khamh i cu a kan tlanh a kan khamhnak cu aw zeitluk in dah a sunlawi. Keimah bantuk misual mi pa hi zeitluk in dah Bawipa nih a ka dawt tiah cu a Pathian nih a kan dawtnak a kan khamhnak thawngin a rami lungput lunglawmhnak tu khan Pathian rian ṭuan ding kha si. Cucaah hruaitu Khrihfabu a hruaitu si ahcun a pakhatnak ah pianthar a hau. Khamhnak co ciami si a hau. Vawlei lei fellowship i hruainak a si lo. Fimnak chuahnak a si lo. A pakhatnak mu kan fimnak hi Bawipa nih a hman khawh. A duh si le mihrut te zong a hman khawh ṭhiamṭhiam ko. Cucaah a pakhatnak cu khamh a fiangmi, khamh a comi, Pathian dawtnak ṭha tein a hngalmi nih hin Khrihfabu chungah hruaitu kan ṭuan awk a si. Cucu keimah bia si loin Baibal kan cawnpiakmi a si. A pahnihnak ah zeidah si ti si ahcun Pathian rian kan ṭuan tik i kan fimnak, kan thiamnak, kan thil ti khawhnak i kan ṭuan sual i khamhnak co loin kan ṭuan sual a si ahcun mi conglawmh kan ton lo tikah kan vui kan vai te lai. Kan tlin lonak mi nih an kan chimh tikah kan i din lai hruaitu sinak in maw kha kha Pathian dawtnak a hngal rih lomi hna i hruaitu rian an ṭuan ning si. Cucaah cun Pathian dawtnak hngal hmasat le hngal hmasat lo i Pathian rian ṭuan hruaitu ṭuan timi cu a theitlai ah aa dang zungzal. Cucaah cun Baibal nih a kan cawnpiakmi cu Pathian rian nan ṭuan ah tikah hin nanmah chunglei in ṭuan duhnak lungthin te hin nan ṭuan awk a si ee. Cu thinlung te nan ṭuan si ahcun zei bantukin mi nih nan kong an in ceih zongah khan a rian nan ṭuan lo i Pathian rian nan ṭuan caah khan nan i lawm ko lai. Zei bantuk i an in ti hna zongah khan anmah kong ceihnak ruang ah hell kha na va tla hlei lai lo i anmah kong ceihnak ruang khan Pathian nih sual an phaw hlei lai lo i Pathian mithmai tu khan na zoh lai, Pathian aan dawtnak tu khan na rel lai i zei an ti zongah Pathian ṭhatnak nih khan a tei zungzal lai. Cucu Pathian rianṭuantu hna, hruaitu hna nih nifate a rian kan ṭuannak a biapi bikmi a muru cu a dawtnak hngalh hmasat i a khamhnak co hmasat ah hin a rianṭuan phung a si ti Bible nih a kan cawnpiakmi a si. Zei he dah aa khah ti si ahcun maimom spider he aa khat. Maimom cu a chunglei ah khan a inn sak khawhnak a ngeih cang caah Kan inn nan inn cio khin zoh ulaw maimom nih khan inn a sak tikah khan kan rem lo i a thur kan ti hmun phiah in he tiah kan thenh i maimom cu hmun kip ah zaam. Maimom nih a ngaih a chia lai tiah nan ruat maw? Maimom nih hin a se ka inn an ka hrawh piak cang zeitin dah ka tuah lai a ti lo. A chunglei ah zeidah um? A inn saknak ding a chunglei ah um dih cang caah nan vun phiah cang te a ni lai nan phiah cang a ni lai e. A duhnak hmun paoh a sak thluahmah ko lai. Nan nan in nan phiat lenmi kha anih ca zeihmanh ah khi a si lo. Cucaah Pathian rian kan ṭuanmi Khrihfabu ah hin hruaitu kan si tikah hin a lenglei i an kan hnawh lengmangmi, a lenglei an kan thawn lengmangmi nih hin kan chunglei lunglawmhnak he a hrawk kho lo. Cucaah cu kan chunglei lunglawmhnak he cun a chuakmi cu kan chunglei lunglawmhnak in a rami in Pathian rian ṭuan hi Bible nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah Pathian rian kan ṭuan tikah i lawmh ding a si. I lawmh ding bak te kha si. Cucu Bible cawnpiak ning zong a si i Paul nih zeitindah ti ti cun kuat khat Timote ngan pathum he pakhat chungah mi pakhat cu Khrihfabu hruaitu si a duh ahcun zeitindah ti rian ṭha ngai a duh a si timi bia hi a hmaanmi a si. Aze kei hi Khrihfabu a hruaitu pakhat ka simi hi rian ṭha ngai pe Bawipa nih a ka pek te i lawmh ding a si. A kanmah nanmah te hna i van le vawlei a sertu pa i rian a kan hrawmh ve mi zeitluk in dah a sunglawi. Company hna i rian kan va hmuh hmanh ah zeitluk in dah kan i lawmh. Atu cu rian a kan petu hi company minung hna men an si lo i van le vawlei sertu Pathian nih rian a kan phawt ve min a kan hrawmh ve mi cu zeitluk in dah a sunglawi. Kan rianṭuan chung te zumh-awknak a ṭha bik in Pathian ca ṭuan ding tu kha lunglawm tein willingly duhnak lungthin te he ṭuan ding hi Bible nih a kan cahpiakmi si. A donghnak ah a donghnak ah zeitin dah ti ti si ahcun thla rak ka campiak ve u law tiah Paul nih sorry Hebrew cakuat ṭialtu nih khin ca a vun kuatmi a si. Hika hin hlan lio chan i upa an i thim tikah an i thim sawsawh lo ka vun rel hmanh lai. Lamkaltu a ngan 14 a hme 23. Khrihfabu kip ah khan Khrihfa upa an chiah hna i thlacamnak le rawl ulhnak he an i bochanmi Bawipa kut chungah khan an chiah hna. Thlacamnak le rawl ulhnak in an bochanmi an Bawipa kut chungah khan hruaitu hna kha an ap hna, an chiah hna ti a si. Cucaah hruaitu ca i thlacam piak a biapi taktakmi a si. Hruaitu hna caah kan bawmhchanh khawh bikmi hna cu zeizong vialte cu kan nawlngeitu a tuah khotu pa sin i hei ap piak le bawmh hei hal piak a si. Cucu hi Hebru cakuat ṭial pa zong nih hin keimah ca zongah hin thla rak ka campiak ve u. Keimah ca hin thlacam ka herh ngai ve a ti. A tanglei ah zeidah vun pe rih ti si ahcun nan sinah tuan deuh zongah hin ka rat khawhnak ding caah hin thla ka campiak ti khi thlacam a hei cahmi hna a si. Cucaah cun Hebru cakuat ṭial hi caan tampi ahcun Paul a si men lai ti an ti zungzalnak cu mah hi si. Zeicahtiah hi cakuat ṭial lio hin Paul hi Rom thonginn chungah um lio a si caah thonginn chungin ka luat i an sinah tuan tein ka rat khawhnak ding ca tiah Paul nih a ṭialmi si ko lai ti kha Hebru cakuat ṭialtu kongah hin an chim tawnmi a si. Zei a si zongah nihin ah hi Hebru cakuat ṭialtu nih a kan cawnpiakmi a kan chimhmi cu hruaitu kong a si i hruaitu le mipi karlak zeitindah kan i pehtlaih lai, hruaitu nih zeitindah a hruai awk a si timi kha a kan cawnpiakmi si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlua kan chuahpiak seh.